Dek apo, Da? Banyak masalah Da bantuak, Da. Ndak biaso Da manuang mode iko ko, Da. Ang masalah se ndak taurus yo. Masalah den lah ka ang urus. Ndak mode itu, Da. Mano tahu bisa kami tolong Da kan, ah. Nyo giko, Diak. Ciek Uda ulang tahun yo, Diak. Jadi mintak kadonyo pitih, Diak, gitu. Uda samo inyo tu jadian baru 3 hari satangah, Diak. Itulah bara pitih Da abih untuak Uda kirim-kirim inyo kan. Tapi tu Uda ndak masalah Da doh. Walaupun Da lah pernah sobok inyo lai. Antah awak jo di wajah lah pernah sobok Da lai. Cuma raso nyaman yang agiah ka Uda tu, Diak, itu yang buek Uda bertahan sampai kini, Diak. Uda pengen lo disayang urang, Diak. Uda pengen lo diperhatian urang. Uda pengen lo ado kawan carito. Soalnyo Uda jarang lo diperhatian samo urang kayak Uda gitu. Jadi intinyo, sia yang dakek samo Uda tu, ha, Uda akan berusaho untuk membahagiakan inyo, Diak. Apapun akan dilakukan untuk inyo, Diak, gitu. Oi! Takalo ang nan nangani carito awak. Eh, lai, Da.